Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau hmo no rov los ntsib nej na yom. Nyuaj siab dhau na. Tshwj xeeb tshaj plaws hnub no, hnub no los yog hmo no kuv los tham txog ib qho xov xwm kab mob rov kub kub tuaj lawm ces peb kuj tsis pom qab yuav ua noj haus nyob hauv nroog li cas li na ib tsoom phooj ywg. Tshwj xeeb tshaj ces yog peb cov Hmoob Nyab Laj tam sim no cov tub ntxhais hluas los yog cov niam txiv hluas tseem mus ua noj haus los yog khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau hauv nroog. Ces nej txhua leej txhua tus nyob rau nroog Kws Kum ceev faj los txog ntawm qhov kab mob thiab tam sim no kab mob los kub kub heev tuaj li lawm. Xws li xov xwm tshaj tawm hauv tej tub tshaj xov xwm nyob rau Nyab Laj teb tshaj tawm rau hnub no no ces twb muaj ib tug tau tag lub neej txoj sia yog kis ntawm kab mob COVID-19 tuaj. Nws tau tag lub neej txoj sia nyob rau hnub no lawm mas kuj yog ib qho kev tu siab kawg uas yog thawj thawj tus tau tag lub neej txoj sia nyob rau peb lub teb chaws Nyab Laj. Hnub no kuv yuav muab tshaj tawm los yog hais ob peb lo lus kuj hais tsis txhab tsis txhua los yog saib raws li uas tej xov xwm, cov tub tshaj xov xwm Nyab Laj teb tshaj xwb. Ces tam sim no ces peb nyob rau nroog ces kuj yog ib qho nyuaj siab ntxhov plawv kawg nkaus tsis paub hais tias ib ob hnub no yuav zoo li cas thiab. Tsis paub hais tias chaw ua hauj lwm yuav kaw rooj thiab los tsis kaw, tiam sis mas tam sim no ces kuj tsis muaj ib qho nyiaj es yuav mus tsev los yog ua li cas li na, lam mus ua zog khoob khoob xwb yeej tsis muaj nyiaj lawm yom, tsis muaj nyiaj lawm ces tsis pom qab hais tias yuav hais li cas rau ib tsoom phooj ywg. Ces hais li no xwb, yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej tseem nyob rau pem toj siab nyob rau pem vaj pem tsev los nej meem ceev faj mus tsham mab tsham suav, tsham kiab tsham khw los yuav tsum ceev faj ua zoo saib zoo xyuas, tsis txhob coj poj niam me nyuam coob coob mus. Nej yuav mus yuav qhov khoom twg los nej mus yuav kiag nej cia li rov qab los xwb, tsis txhob mus nyob ntev nyob ntau, mus nyob hauv tej pab neeg coob coob los noj tshoob noj kug. Hnub no ces chim kawg li na, nyuaj siab kawg nkaus, luag tsis taus li lawm. Tam sim ces luag tsis taus li na, tshuav quaj xwb na, tshuav quaj lawm xwb ib tsoom phooj ywg. Tsis pom qab yuav hais li cas li lawm yom. Los tau ob hnub no no ces muaj cov kab mob rov nce zuj zog tuaj nyob rau teb chaws no lawm ces kuj tsis pom qab yuav hais li cas. Tam sim no no ces kuv tab tom nyob rau nroog ces kuv kuj nyuaj siab ntxhov plawv kawg nkaus tsis pom qab yuav hais li cas. Kuj xav ob peb qho tias luag nyob tau yus nyob tau, tiam sis mas thaum kab mob tuaj txog lawm ces tsis paub hais tias yuav zoo li cas. Yog tus kab mob no nws cia ploj mus lawm no ces tej zaum kuj yuav noj qab nyob zoo, ho yog nws tsis ploj mus ces tej zaum yuav tsis pom peb cov tib neeg tshwm nyob rau lub ntiaj teb no los kuj muaj thiab. Kuj yog ib qho nyuaj siab ntxhov plawv thiab tu siab kawg nkaus li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Cov tub ntxhais hluas nyob los yog cov niam txiv kwv tij neej tsa peb mus ua zog nyob rau hauv nroog los yog hauv tej xeev loj tej li no ces peb kuj tsis pom qab li cas li lawm thiab. Kuj tsis tau hais tias muaj kab mob tuaj txog lawm, tiam sis mas yus hnov nyob rau yus lub teb chaws ces yus kuj nyuaj siab ntxhov plawv lawm thiab na. Ces ib tsoom phooj ywg yog peb cov Hmoob Nyab Laj tseem ua zog nyob rau nroog no los thov zam txim ntau ntau rau kuv thiab nej. Kuv hais rau nej, nej ua dab tsi los nej tsum ua kom xyuam xim me ntsis, tsis txhob mus haus cawv haus npias ua tsheej pab tsheej pawg, tsis txhob mus koom kev lom zem nrog kwv tij phooj ywg. Ho yog leej twg hais tias yuav mus tsev no los yeej meem mus tam sim no na, leej twg mus tsev no los yeej meem mus tam sim no kom tso siab rau yus tus kheej thiab. Nyob li ntawm kuv ces kuv kuj yeej xav mus tsev kiag tam sim no lawm thiab na ib tsoom phooj ywg. Peb cov zog nyob nroog no ces kuj ua nyuaj siab kawg nkaus lawm thiab tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Yog nyob kiag li tam sim no ces kuj ua nyuaj siab ntxhov plawv, nyuaj siab nyuaj ntsws kawg nkaus na. Hnov kab mob rov ncig zaum ob tuaj lawm ces tsis paub hais tias nws yuav zoo li cas lawm yom. Ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tam sim no ces kuj yog ib qho uas kub kub kawg li lawm ces tsis pom qab yuav li cas lawm. Ces nej cov uas nyob rau pem toj siab no los nej yeej meem saib xyuas nej tus kheej kom zoo, saib xyuas tej me tub me nyuam kom zoo tshaj nawb, es peb nyob nroog los peb tsuas saib xyuas peb tug kheej kom zoo tshaj, nyias tu nyias tus kheej nco ntsoov yuav ntaub npog qhov ncauj. Tsis txhob hais tias lam tau lam mus yuav tej khoom ub khoom no coj los siv, los yog yus tsis txhob mus rau tej qhov neeg coob coob. Thov foom rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom kwv tij Hmoob, peb twb ua lub neej txom txom nyem, peb li mus nyob rau hauv nroog, mus khwv nyiaj khwv txiaj, khwv txoj kev noj kev haus, tso liaj tso teb, tso kwv tso tij, tso me tub me nyuam tseg nyob rau pem toj siab lawm. Peb li mus khwv noj khwv haus, thov kom tus kab mob no tsis txhob tuaj raug rau peb, es raug tsuas luag lwm haiv neeg xwb, vim peb yog cov Hmoob txom nyem, peb twb raug txoj kev txom nyem kom txaus kom muaj txhab muaj txhua, qhov siab qhov qeg, peb twb raug txoj kev txom nyem kom txaus lawm, ces kom tus kab mob no tsis txhob mus raug rau peb na. Es kom raug los raug rau lwm haiv neeg, es tsis txhob raug rau peb haiv Hmoob, txawm yuav nyob qhov twg los xwb, es tsis txhob mus raug rau peb haiv Hmoob, vim peb haiv Hmoob yog haiv neeg tsawg tsawg nyob rau pem toj siab ua lub neej txom txom nyem. Peb thiaj li tuaj khwv nyiaj los yog tuaj ntaus dag ntaus zog ua mab ua suav qhev nyob rau ntej nroog no, mas yog qhov tu siab tshaj plaws. Tej zaum muaj kab mob li no ces kuj ua rau yus nyuaj siab thiab ntxhov plawv. Ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, txhua leej txhua tus, nej ua dab tsi txawm tias nyob rau pem toj siab thiab mus ua noj ua haus, khwv noj khwv haus nyob hauv nroog los nej tsuas xyuam xim txog nej tus kheej, thiab hlub tshua txog nej tus kheej, hlub tshua txog nej txoj sia los yog hlub tshua txog lwm leej lwm tug, ib tug tsis paub tsis pom los thov kom sib pab sib qhia kom peb yuav tau qhov zoo, es tsis txhob raug tus kab mob no los kis kis txog ntawm peb cov Hmoob. Yog tias kis txog koj kis txog kuv lawm ces peb yeej hlub hlub kawg los peb tsis pom qab yuav hlub li cas lawm. Ces ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tus kab mob no tsis paub hais tias nws yuav mus zoo li cas. Ces thov foom kom tsis txhob raug rau peb haiv Hmoob, es cov tuaj ua noj haus twb raug txoj kev txom nyem, tuaj nyob zoo nyab kuv no twb txom nyem kom txaus lawm no, tsis txhob thov kom txhua leej txhua tus thiab kuv los yog txhua leej txhua tus ib tsoom phooj ywg uas Hmoob Nyab Laj kwv tij, Hmoob Nyab Laj tej niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm, tej kwv tej tij, tej phooj tej ywg, tej nkauj tej muam, txhua leej txhua tus, tsis txhob mus kis raug tus kab mob no, es raug los raug rau luag lwm haiv neeg, es tsis txhob kis raug rau peb, es peb thiaj ua lub neej kaj siab lug thiab ua noj ua haus luag ntxhi. Thaum kawg no thov foom kom nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tshwj xeeb tshaj yog peb cov mus ua zog ua qhev, ua Nyab Laj zog Nyab Laj qhev, los khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau hauv nroog, hauv mab hauv suav lawm ces kom peb tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es thov foom kom nej tsuas yog ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab muaj lub neej ua luag ntxhi mus li yav tom ntej. Es nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Hnub no kuv tus xauv thoj no los ntsib nej li no xwb, es thov foom kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nawb. Muaj dab tsi los peb mam sib ntsib dua. Hnub no ces kuv nyuaj siab lawm na, tham tsis tau pem lawm. Pom tej xov xwm ua luag tshaj tawm lawm xwb ces kuj nyuaj siab kawg nkaus lawm ib tsoom phooj ywg. Es nyob zoo nej, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nawb.